Fe mor hyfryd yn ei weddio cyn mynd yn bellach ar blwydd ddew ni yn diolch i ti fod Iesu Grist heddi yn fyw i fod wedi concro marwolaeth, wedi concro pechod, wedi concro gwaith yr un drwg a bod ni heddi oherwydd yn gallu cael bywyd a bywyd, hyd yn oed yng nghythryblwch byd, bywyd llawn heddwch, am bod wedi ennill heddwch drosto ni. O arglwydd, ni'n gweddio y byddwn ni weld heddi, yn ei addoli fe, yn ei gael yn fawr yn profiad ni. Fel bod y cyfan i wneud yn breifat, yn gyhoeddus, bod y cyfan i fwy ni, a'i mwyn i fawrygu enw mawr arglwydd Dduw, tri gyrhaodd ni, bendithia ni'n gweddio, am arygau enw Crist. Amen. Wel, bore da yn y ffordd dda i ddechrau gwasanaeth i feddwl am Crist at gyfodedig. Croeso arbennig i chi os chi'n ymweld ni, mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni y bore yma. Ni'n gweddio bydd Duw yn bendithio ni wrth i ni addoli fe gyda'n gilydd. Emyr sy'n yn harwen ni, bore yma, a os dyw e'n mynd am 5 o'r gloch y prynawn yma, yna ar ôl yr oedfa, ni'n cael paned gyda'n gilydd yn yr ystafell gefen, felly bydwch rhythro bant, cyfle i ni fwynhau cymdeithas gyda'n gilydd, ac am tua 11:15, yna ysgol sul i'r plant ag i'r oedolion, felly cofiwch am hynny hefyd. Coddiadau ar gyfer trefniadau'r wythnos fel arfer, nos Fawrth, cwrdd gweddi fan hyn, am 7:15, nos Iau, cyfle i drafod emyn gyda Wyn ar-lein, nos Wener, clybiau y plant. Yn ychwanegol, dydd Sadwrn nesaf, mae yna swap shop wedi drefnu yn y clwb tennis fan hyn yr Eglwys Newydd rhwng 2 a 4 o'r gloch. Fi'n siŵr bod yna fwy o fanylion wedi bod ar y sgrin, ond cofiwch am hynny dydd Sadwrn nesaf. A hefyd, castell y mis ar gyfer mis Chwefror yn mynd at waith Wycliffe, cyfieithwyr Beibl. Mae yna tabyth o gymdeithas Wycliffe yn dod i siarad ni hynno, felly bod chi'n cofio, mae wedi bod ato ni o'r blaen i rhannu peth o'r gwaith hynny, ond mae hi'n dod i'r oedfa hynno i rannu fwy am waith Wycliffe. Dyna'r coeddiadau. Newn ni droi at Dduw mewn gweddi eto.
O arglwydd Dduw, ni'n diolch bod ti'n gwahodd ni i ddod i'th addoli di. Arglwydd, ni'n ymwybodol bod ni'n gallu dod hyd yn oedfa fel hyn, hyd yn gallu canu geiriau fel ni'n newydd glywed. A heb ystyried i ystyr nhw, heb ystyried beth ni'n neud mewn gwirionedd wrth ddod ger dyfron di. O Dduw, ni'n gweddio bore yma, byddwn ni'n ymwybodol bod ni'n dod o flaen y Duw byw. Y Duw sydd yn dan ysol, yn dduw gogoneddus, yn dduw sydd yn sofran dros bob peth ar ei orsedd y bore yma. A hefyd yn dduw sydd yn chwirfrydig i lyd ac yn fawr o drigarogrwydd. Yn dduw sydd yn cofio mae llwch ydyn ni ac yn wrth i fodd yn agosau ato ni. O arglwydd yn gweddio i ti symud pob beth arall o'r neilltu. A bod y cyfan i wneud bore yma yn cael ei wneud yn ystyrlon. Bod ni'n cymryd o ddifri yr hyn i ni'n gwneud gyda'n gilydd. A byddai'r pethau hyn arglwydd, byddai ni'n, yn y pethau hyn, byddai ni'n dybrofi di. Mae'n brofi mai da yw yr arglwydd. O Dduw, ni'n gofyn i ti roi i ni gymaint ohono dy hun gallwn ni ddelio gyda y bore yma. Os gwylio di fod yn dda, byddai'r cyfan hynny yn cael ei ddefnyddio i'n bywhau ni. Ac yna i ni gael dy wasanaethu di yn fwy effeithiol, yn fwy cywir, heddi ac yn yr wythnos sydd o'n blaenau ni. O Dduw, bydd gyda ni felly, trigyrha wrthon ni, a derbyn ni yn enw ac yn heiddiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu. Wel, chi wedi cael run-through bach ohono fe'n barod, felly fi'n disgwyl pethau mawr nawr i gwawrio y bore yn ddisglair a chlir, geni gobaith yn ninas Jerusalem. Ni'n dathlu bore yma, dathlu atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Nawr ni sefyll i ganu. Amen.
Ie, yn wir. Wel, ni'n mynd i ddarllen o air Duw. Ni'n troi eto bore yma at 1 Corinthiaid pennod 15. Ni wedi bod yn canu am yr atgyfodiad, a fan hyn mae'r apostol Paul yn esbonio rai o'r pethau sydd yn arwain o'r atgyfodiad. Felly 1 Corinthiaid pennod 15 ac adnodau 12 ymlaen. A bydd y geiriau ar y sgrin. Dyma air Duw. Yn awr, os pregethu'r Crist ei fod wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, sut y mae rai yn eich plith yn dweud nad oes atgyfodiad y meirw? Os nad oes atgyfodiad y meirw, nid yw Crist wedi ei gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, gwagedd yw'r hyn a bregethir gennym ni, y gwagedd hefyd yw eich ffydd chwi, a ninnau hefyd wedi ein cael yn dystion twyllhodrus i Dduw, am ein bod wedi tystiolaethu iddo gyfodi Crist, ac yntau heb wneud hynny os yw'n wir nad yw'r meirw'n cael ei cyfodi. Oherwydd, os nad yw'r meirw'n cael ei cyfodi, nid yw Crist wedi ei gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, ofer yw eich ffydd ac yn eich pechodau yr ydych o hyd. Mae'n dilyn hefyd fod y rhai a hunodd yng Nghrist wedi darfod amdanynt. Os ar gyfer y bywyd hwn yn unig yr ydym wedi gobeithio yng Nghrist, na ni yw'r bobl fwyaf triennus o bawb. Ond y gwir yw fod Crist wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, yn flaenffrwyth y rhai sydd wedi huno. Gan mai trwy ddyn y daeth marwolaeth, trwy ddyn hefyd y daeth atgyfodiad y meirw. Oherwydd fel y mae pawb yn marw yn adda, felly hefyd y gwneir pawb yn fyw yng Nghrist. Ond pob un yn ei briod drefn, Crist y blaenffrwyth, ac yna ar ei ddyfodiad ef y rhai sy'n eiddo Crist. Yna daw'r diwedd, pan fydd Crist yn traddodi'r deyrnas i Dduw'r Tad. Ar ôl iddo ddileu pob tywysogaeth, a phob awdurdod a gallu. Oherwydd mae'n rhaid iddo ef ddal i deyrnasu nes iddo osod ei holl elynion dan ei draed. Y gelyn olaf a ddileir yw angau. Oherwydd yng ngeirir ysgrythyr, darostyngodd bob peth dan ei draed ef. Ond pan yw'n dweud bod pob peth wedi ei ddarostwng, mae'n amlwg nad yw hyn yn cynnwys Duw, yr un sydd wedi darostwng pob peth iddo ef. Ond pan fydd pob peth wedi ei ddarostwng i'r mab, yna fe ddarostyngu'r y mab yntau i'r hwn a ddarostyngodd bob peth iddo ef. Ac felly Duw fydd oll yn oll. Os nad oes atgyfodiad, beth wna'r rhai hynny a fedyddir dros y meirw? Os nad yw'r meirw'n cael ei cyfodi o gwbl, i ba bwrpas y bedyddir hwy drostynt? Ac i ba ddiben yr ydym ninnau hefyd mewn perygl bob awr? Yr oedd yn marw beinydd. Mae hyn cynwired a bod gennyf ymffrost yn o'ch gyfeillion yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Os fel dyn cyffredin yr ymleddais a bwystfilod yn Ephesus, pa elw fyddai hyn i mi? Os na chyfodir y meirw, gadewch i ni fwyta ac yfed, canis fori byddwn farw. Peidiwch â chymryd eich cam arwain.
mae cwmni drwg yn llygru cymeriad da. Deffrowch i'ch iawn bwyll a chefnwch ar bechod. Oherwydd mae rhai na wyddant ddim am ddiw. I godi cywilydd arnoch rwyf yn dweud hyn. Ond bydd rhywun yn dweud, pa fodd mae'r meirw'n cael ei cyfodi, a pha fath gorff byddant yn dod? Y ffwl. Beth am yr had rwy ti'n ei hau? Ni roddir bywyd iddo heb iddo farw yn gyntaf. Ar hyn yr wyt yn ei hau, nid y corff a fydd ydyw, ond gronyn noeth, o wenydd efallai neu o ryw rawn arall. Ond Duw, yn ôl ei ewyllus ei hun, sydd yn rhoi corff iddo. I bob un o'r hadau ei gorff ei hun. Oherwydd nid yr un cnawd yw pob cnawd. Heir mewn llygredigaeth. Cyfodir mewn anllygredigaeth. Heir mewn gwaradwydd, cyfodir mewn gogoniant. Heir mewn gwendid, cyfodir mewn nerth. Yn gorff aniannol yr heir ef, yn gorff ysbrydol y cyfodir ef. Os oes corff aniannol, mae hefyd gorff ysbrydol. Felly'n wir, mae'n ysgrifenedig. Daeth y dyn cyntaf adda yn fod byw, ond daeth yr adda diwethaf yn ysbryd sydd yn rhoi bywyd. Eithir nid yr ysbrydol sy'n dod gyntaf, ond yr aniannol, ac yna yr ysbrydol. Y dyn cyntaf o'r ddaear y mae, a llwch ydyw, ond yr ail ddyn o'r nef y mae. Mae'r rhai sydd o'r llwch yn debyg i'r dyn o'r llwch, ac mae'r rhai sydd o'r nef yn debyg i'r dyn o'r nef. Ac fel y bydd delw'r dyn o'r llwch arnom, felly hefyd y bydd delw'r dyn o'r nef arnom. Hyn yr wyf yn ei olygu gobeithion, ni all cig a gwaed etifeddu teyrnas Dduw, ac ni all llygredigaeth etifeddu anllygredigaeth. Clywch, yr wyf yn mynegu dirgelwch i chwi. Nid ydym i gyd i huno, ond yr ydym i gyd i gael ein newid. Mewn eiliad, ar drawiad amrant, ar ganiad yr utgorn diwetha. Oherwydd bydd yr utgorn yn seinio. Y meirw yn cael ei cyfodi yn anllygredig, a ninnau yn cael ei newid. Oherwydd rhaid i'r llygradwy hwn wisgo anllygredigaeth, ac i'r marwol hwn wisgo anfarwoldeb. A phan fydd y llygradwy hwn wedi gwisgo anllygredigaeth, a'r marwol hwn wedi gwisgo anfarwoldeb, yna bydd y geiriau hyn sydd yn ysgrifenedig yn dod yn wir. Llyncwyd angau mewn buddigoliaeth. O angau, ble mae dy fuddigoliaeth? O angau, ble mae dy golyn? Colyn angau yw pechod. Grym pechod yw'r gyfraith. Ond i Dduw y bod diolch. Yr hwn sy'n rhoi'r fuddigoliaeth i ni trwy ein harglwydd Iesu Grist. Felly, fy nghyfeillion annwyl, byddwch yn gadarn a di-ysgog. Yn helaeth bob amser yng ngwaith yr arglwydd. Gan eich bod yn gwybod nad yw eich llafur yn yr arglwydd yn ofer. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Gawn ni air o weddi yn gilydd. Nawn ni droi at Dduw. Mae'n gweddi. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist.
I ni'n diolch i ti unwaith eto am yr benod rhyfeddol yma. Ac am y dirgelwch yma ti wedi i ddatguddio i ni. Y cynllun yma i achub ac i godi llwch y llawr i fod yn bobl gogoneddus, newydd, tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, ni'n diolch i ti, mae'r benod yma wedi bod yn gymaint o her ac yn gymaint o gysur wrth i ni edrych arni dros yr wythnosau diwethaf yma. Ni'n gofyn i bore yma nawr eto yn wneud i siarad â ni. Ni'n gofyn wneud i helpu ni i gymhwyso arglwydd, nid jyst i rando, a ddim hyd yn oed jyst i ddeall arglwydd, ond i fyw, i ymateb yn gywir i'r hyn rwy ti'n ei ddweud wrthyn ni trwy dy air. I ni'n diolch i ti arglwydd fod Iesu Grist wedi marw drosto ni. A ni'n diolch i ti ei fod e'n fyw yn awr ein mwyn ni. A ni'n diolch oherwydd hynny arglwydd ein bod ni'n gwybod beth sydd i ddod. Ac arglwydd, ni'n gofyn felly nawr, bore yma, fan hyn. A bydd pob un ohono ni yn rhoi'n ffydd ni, ein gobaith ni, yn yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, bydd yn agos ato ni nawr. Am bod ni'n gofyn yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad nesaf. Rhif 33. Ni o'n paham fod gwrthrych mawl angylion yn rhoi ei fryd ar achub dynol ryw. Pam bu i'r bugail geisio'r afradlon i'w gyrchu adre nôl i gorlan Duw. Ac ymlaen, ni sefyll i ganu dyn gilydd.
mynd i gael stori i'r plant nesaf, os yw'r plant eisiau dod ymlaen. Iawn. Mae yna dwll bach fyna i la. Bore da? Diolch o Seffo. Gweddill ohonoch chi'n cysgu. Bore da? O, na welliant, diolch yn fawr. Reit, y tro diwetha nes i siarad â chi yn y blaen, fan hyn bythefnos yn ôl, wnaethon ni feddwl ac ystyried am y corff newydd, chi'n cofio? O, fi'n gweld pawb yn dweud bod chi. Y corff newydd i ni'n mynd i fod yn derbyn fel Cristnogion pan fydd yr arglwydd Iesu Grist yn dod nôl i gasglu ei bobl. A bydd y corff newydd ddim yn heneiddio, ddim yn mynd yn sâl, byth yn torri, byth yn brifo, chi'n cofio, achos bydd yn debyg i'r corff sydd gan yr arglwydd Iesu Grist nawr yn y nef. A mae gyda ni fel Cristnogion rhywbeth arbennig i edrych ymlaen ato fe. Bod gyda ni tragwyddoldeb, byddwn ni'n byw yn y corff newydd yma, am dragwyddoldeb am air mawr, am byth mwyn am meddwl, yn y nef ar ddeiar newydd gyda'r arglwydd Iesu Grist. Ond, yn y cyfamser, tra bod ni'n aros am hyn i ddigwydd, chi'n cofio, wedi si bod angen i ni wneud rhywbeth fel pobl sy'n caru Iesu Grist, ac ar y sleid gyntaf yma nawr, ddangoses i'r adnod yma i chi yn do. Ni wedi clywed yn barod, mae Emyr wedi darllen yr adnod, ni'n mynd i edrych ar fersiwn bible.net ohono fe, 1 Corinthiaid, penod 15, adnod 58. Na i ddarllen yr adnod mae unwaith yn rhagor. Felly, safwch yn gadarn frodyr a chwiorydd, felly mae siarad y pawb, peidiwch gadael i ddim byd eich ysgwyd chi. Rowch eich hunain yn llwyr i waith yr arglwydd. Dych chi'n gwybod fod unrhyw beth wnewch chi'r arglwydd ddim yn wastraff amser. A felly, fel Cristnogion, pobl sy'n caru'r arglwydd Iesu Grist, bydd ein corff yma yn heneiddio, bydd e'n brifo falle, bydd e'n mynd yn sâl, ond mae gyda ni gyd waith pwysig i wneud, gwaith yr arglwydd, sef rhannu'r newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist gyda phobl eraill. Iawn? A felly mae hwn i gyd yn bosib achos bod Iesu Grist wedi atgyfodi o'r meirw fel clywon ni yn y darlleniad. Iawn? Os gewn ni'r slaid gyntaf yna lan nawr, dyma Sian. Dwi eisiau cyflwyno Sian i chi. Unrhyw un yn nabod Sian? Na, oce, byddwn ni'n syni'n fawr os o'ch chi yn. Iawn, dwi'n gobeithio bydd Sian yn helpu ni ddysgu nawr bod sut i ni'n byw yn bywyd nawr yn y presennol yn baratoad i'r dyfodol i'n edrych ymlaen ato fe ac yn edrych ymlaen i fyw yn y dyfodol. Felly, beth ni'n gobeithio bydd Sian yn neud. Beth ni'n gwybod am Sian? Jyst wrth edrych ar Sian, ar y llun yna. Beth ni'n gwybod amdani hi? Unrhyw beth? Go on, ti'n lli gweud ys Seffo. Mae hi'n hen, ydy. Ti ddim eisiau dweud. Ydy, mae'n gymharol hen. Okay? Dwi'n siŵr beth yw ei hoedran ni, ond ie, ni lli gweld bod hi wedi heneiddio. Ond chi'n gwybod be? Mae Sian wedi cael bywyd da. Mae Sian newydd ddod nôl o gael gwyliau anhygoel mewn lle o'r enw Belize. Unrhyw un wedi bod i Belize? Na? Wel, mae Belize yn canolbarth America, a mae'r bwys a fordir y Caerdydd, mae'n neis ac yn dwym yna, a mae'n bert yna, ac ath Sian i ymweld â un o goedwigoedd glaw rainforests yn Belize, a gath i amser anhygoel yno. Okay? So dyna beth mae Sian wedi bod yn neud yn ddiweddar. Os edrychwn ni'r ail lun, dyma Sian. Dyma lun o Sian eto. Ond beth yw'r gwahaniaeth tro yma? Ie, mae hi'n ifancach. Dyma lun ifancach o Sian pan oedd hi'n ifanc. Os gewn ni'r llun nesaf, waw,
Dyma'r hen Sian a'r Sian ifanc. Iawn? A di hwn ddim rili'n bosib, ond petai'r hen Sian yn cael sgwrs gyda'r Sian ifanc, pa fath o gyngor i chi meddwl tybed fydde'r hen Sian yn rhoi'r Sian ifanc i fyw i bywyd i, sut i fyw i bywyd i? Pa fath o bethau? Wel, mae dy fi ambell i syniad. Beth yn mynd i edrych ar y sleid nesaf? Felly, dyna'r Sian ifanc, yr hen Sian yn y gornel, a dyma'r ddwy yn nhw yn y gornel arall. Beth i chi'n meddwl, beth yw'r cyngor cyntaf mae'r hen Sian yn rhoi i'r Sian newydd ar sut i fyw i bywyd i? Llun o beth yw hwnna? Diolch, Saseffo. Dim ond ti sy'n effro heddi, diolch yn fawr. Ie, badminton. Felly, mae'r hen Sian yn amlwg wedi gweud wrth y Sian newydd, y Sian ifanc, mae hwn yn mynd i fynd yn gymleth. Mae'r hen Sian wedi gweud wrth y Sian ifanc, reit, mae cadw'n heini'n bwysig. Felly, er enghraifft, chwarae badminton. A dyna beth nath y Sian ifanc ar hyd i bywyd. Erbyn iddi gyrraedd yr hen Sian, oedd corff yr hen Sian dal i fod yn ystwyth ac yn gweithio'n dda ac yn gryf. Felly mae cadw'n heini, meddai'r hen Sian, yn bwysig mwyn paratoi ar gyfer y dyfodol. Reit, beth arall? Pa syniad arall oedd hi'n rhoi? Pa gyngor arall? O, mae rhaid i ofyn i rywun arall nawr, Saseffo, ie. Unrhyw un arall, ie, bwyta'n iach. Ie, so dyma'r hen Sian yn dweud wrth y Sian ifanc eto, reit, mae angen i ti fwyta'n iach, neu trial bwyta'n iach ar hyd y fywyd, eto, mwyn sicrhau bod y corff, wrth iddo fe heneiddio, dal i fod yn iach a dal i weithio'n iawn. Reit, nesa. Edrychwch ar y llun y ferch fach cynta. Pa gyngor mae'r hen Sian yn rhoi i'r Sian ifanc fan hyn? Ie, Eila. Ie, i ddysgu. Ac i fynd i'r ysgol, ie. Ac i wrando ar yr athrawon, ac i fod i weithio'n galed yn yr ysgol. Ac ar ôl gweithio'n galed yn yr ysgol, a falle mynd i'r coleg, gath Sian ifanc swydd ddelfrydol, hi. Pa fath o swydd gafodd Sian ar ôl gweithio'n galed yn yr ysgol? Chi'n gweld beth mae Sian yn neud fyna? Gwyto? Ie, torri'r coed yn hefyd, dringo i fyny coed, edrych ar ôl coed, tree surgeon oedd Sian. Rhywun oedd yn edrych ar ôl coed ac yn astudio'r coed yn neud yn siŵr bod nhw'n iach a ddim yn cwmpa lawr y brifo neb mewn storm. Felly dyna beth nath Sian am flynyddoedd maith. A gath i amser da iawn yn gwneud hynny. Felly, yr un ola nawr, dyma'r cyngor ola bod yr hen Sian wedi rhoi yr Sian ifanc i sut i fyw i bywyd. Beth ddyle y Sian ifanc wneud? Bod yn... Wel, ie. Ie, sa'n credu oedd Sian beth yn gyfoethog, ond i fod yn ddoeth gyda'r arian, oedd hi'n ei gael wrth weithio. A peidio mynd allan a prynu'r holl bethau yma o ddim wir angen arni hi. I beidio a bod yn gwastraffu harian. Ac achos oedd hi wedi bod yn ddoeth gyda'i harian, pan ddath hi'n hun wedyn, yr hen Sian, dyma beth gath hi'n neud gyda'r holl arian oedd hi wedi cynilo ar y sleid nesaf. Oedd hi wedi gallu mynd i'r goedwig law yn Belize ac amser da iawn. Nawr, fel pobl sy'n caru yr arglwydd Iesu Grist, mae gyda ni rhywbeth pwysig i'w wneud tra bod ni'n aros i'r arglwydd Iesu Grist sydd yn ôl i gasglu i bobl. Iawn? Os edrychwn ni ar yr adnod welon ni ar y dechrau eto, mae'n sôn yn y canol, rhowch eich hunain yn llwyr i waith yr arglwydd. Nawr, gall gwaith yr arglwydd olygu lot fawr o bethau. Right, mynd i restru ambell i beth nawr, sy'n berthnasol nid jyst i chi, ond i bawb fan hyn. Gall gwaith yr arglwydd, beth i ni fod yn neud, tra bod ni'n aros i'r arglwydd Iesu Grist sydd yn ôl, galle olygu siarad gyda ffrind am yr arglwydd Iesu Grist. Galle fod yn gwahodd y ffrind yna i ddod i'r capel ar ddydd Sul. Neu i fynd ar wersyll yn yr haf. Neu i ddod i glwb y capel. Neu i ddod i chwarae pêl-droed gyda criw y capel ar nos Iau. Neu i fod coffi yn y capel ar ddydd Gwener. Hefyd gallai olygu gweddio dros y ffrind neu aelod o'r teulu i ddod i garu'r arglwydd Iesu Grist. Neu gall gwaith yr arglwydd hefyd olygu bod yn dystiolaeth da yn yr ysgol. Sut ydych chi'n gallu bod yn dystiolaeth da yn yr ysgol?
Beth dylech chi fod yn neud yn yr ysgol? Dysgu, ie. A gwrando ar yr athrawon, parchu'r athrawon. Sut ych chi gallu bod yn dystiolaeth da gytre yn y tŷ? Gwrando ar mam a dad, ie. Ie. Neu bod yn dystiolaeth da gyda'r cymdogion ar y stryd. Neu bod yn dystiolaeth da ar y cae pêl-droed, a ddim yn ffawlo neb. Ie? Ie, ddim yn cael red card, diolch. Ie? Mae gyda ni gyd, os y'n ni'n Gristnogion ac yn caru'r arglwydd Iesu Grist, swydd bwysig i wneud nawr, sut ni'n byw yn bywydau nawr, wrth baratoi ar gyfer beth i ni'n edrych ymlaen ato yn y dyfodol. A chi'n cofio beth wedys i? Dyfodol y Cristion, y gobaith a'r sicrwydd sydd gan y Cristion yw, un dydd byddwn ni'n cael corff newydd ac yn byw ar y nef a'r ddeiar newydd gyda'r arglwydd Iesu Grist. Reit, dwi am weddio gyda chi nawr cyn i chi fynd nôl i'ch seddau. O Dduw yn Tad, ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti ei fod e wedi mynd i'r groes ar ein rhan ni. Ni'n diolch i ti dy fod ti wedi atgyfodi yr arglwydd Iesu Grist o farw'n fyw. A ni'n diolch, fel Cristnogion, fel pobl sy'n caru'r arglwydd Iesu Grist, bod gyda ni obaith a sicrwydd bod yn dyfodol ni'n saff yn dy ddwylo di. A un dydd y byddwn ni yn treulio am byth tragwyddoldeb gyda'r arglwydd Iesu Grist yn ein corff newydd ni yn y nef a'r ddeiar newydd. Tra bod ni'n aros, helpa ni, os gweled i fod yn dda, i fod yn ffrind da, yn fab neu'n ferch da, yn ddisgybl da, pa bynnag sefyllfa ti di roi ni ynddo. Helpa ni i siarad gyda pobl eraill am yr arglwydd Iesu Grist, a siarad gyda nhw, rhannu gyda nhw am y person i ni'n ei garu mwyaf yn y byd. Helpa ni i ddangos pwy yw'r arglwydd Iesu Grist i bobl eraill, os gweled i fod yn dda. A ni'n gofyn yr holl bethau yma yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch. Diolch, Manda. Ni'n mynd i ganu eto fy'n gilydd rhif 13 yng Nghrymel 2. Anadla, anadl yw'r llanw fy mywyd i. Bel byddwn nghariad i am gwaith yn un ar eiddo ti. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu.
Felly ni'n troi am y tro ola, am nawr o leia, at y benod yma. 1 Corinthiaid penod 15. Penod mawr, penod cyfoethog, penod hynod o werthfawr i ni fel Cristnogion. Mewn ffordd, mae'r llythyr yma i gyd, llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, mae wedi bod yn arwain at yr uchafbwynt yma. Yr atgyfodiad a goblygiadau yr atgyfodiad. Mewn ffordd, tasach chi'n darllen nôl ac yn meddwl eto am y problemau oedd yng Nghorinth, byddwch chi'n gweld bod lot o'r problemau yma'n deillio o'r ffaith bod nhw ddim wir wedi deall hyn. Y ffaith ein bod ni wedi'n hachub yng Nghrist, bod wedi marw drosto ni ac wedi atgyfodi, bod ni wedi marw gyda fe a cyfodi gyda fe, bod ein bywyd ni nawr yn y nefoedd gyda fe, a felly ni yn gadwedig, ond ar yr un pryd ni'n dal i fyw yn y byd yma, yn y corff yma, yn disgwyl iddo fe ddod nôl. Tas nhw wedi deall hynny'n well, bydd y llawer o'r problemau oedd yn yr eglwys ddim yno mwyach. A felly ni wedi bod yn edrych yn y benod yma, yn tynnu allan rai o'r pethau mawr, amlwg am yr atgyfodiad. So just eich atgoffa chi, neu os chi'n ymuno â ni bore yma i roi syniad o be ni wedi gweld, wnaethon ni ddechrau yn meddwl am bwysigrwydd yr atgyfodiad. Mae dim ond trwy atgyfodiad Iesu Grist i ni'n gallu cael maddeuant pechodau a bywyd tragwyddol. A felly heb yr atgyfodiad, os mae jyst syniad neu stori neu darlun yw'r atgyfodiad, yn yw dim gobaith gyda ni. Ni angen hwn, mae'n holl bwysig. Yna, wnaethon ni feddwl am sicrwydd yr atgyfodiad. Fod hwn yn rhywbeth sydd wedi digwydd ac oherwydd be mae Crist wedi ei wneud i ni'n gwybod beth fydd diwedd y stori. Am fod Crist wedi cyfodi, byddwn ni yn cyfodi hefyd un dydd. Yna, yn drydydd, wnaethon ni feddwl am natur yr atgyfodiad. Wnaethon ni feddwl am y ffaith fod ein cyrff ni, os i ni'n marw, yn mynd i gael ei claddu mewn gwendid a gwaradwydd, ond yna, ar ddyfodiad Crist byddwn ni'n codi, ac os i ni'n dal yn fyw ar y pryd, byddwn ni'n cael ei newid. Ac yn derbyn corff newydd, gogoneddus, addas ar gyfer y bywyd sydd o'n blaenau ni. Nawr, wrth i ni fynd trwy'r pethau yna i gyd, ni wedi bod yn trial cymhwyso nhw o wythnos i wythnos. Fi wedi bod yn trial dangos, wel, beth os yn ymateb ni fod? Pa wahaniaeth mae'r pethau yma'n gwneud? Ond falle wnaeth chi sylwi, ar 2 bwynt yn y benod yma, mae Paul yn gwneud cymhwysiadau. Mae Paul yn pwyntio allan, mae'n stopio fel petai, a mewn ffordd hynod o ymarferol yn dangos pa wahaniaeth mae'r atgyfodiad yn gwneud heddiw. Okay? A felly, bore yma, yr thema neu'r testun sydd gyda ni yw hyn. Bywyd yr atgyfodiad. Okay? Bywyd yr atgyfodiad. Hynny yw, ni fod i fyw ein bywydau ni ar y ddeiar yma, yn y corff yma, yng ngoleuni'r atgyfodiad. Nath un pregethwr, sa'n siŵr pwy oedd e, ond mae ti'n mynd yn enwog erbyn hyn, nath e ddweud hyn, this isn't pie in the sky when you die. It's steak on your plate while you wait. Okay? A dyw'r atgyfodiad, dyw e ddim jyst yn rhyw syniad ar gyfer y dyfodol, a mae'n rhywbeth i'w fwynhau a rhywbeth sydd fod i wneud gwahaniaeth yn ein bywyd ni nawr. Wel, y perygl ni'n gallu gwynebu yw hyn. Ni'n gallu meddwl, wel, na fe, mae Iesu mynd i ddod nôl ac un dydd fydd popeth yn iawn. A felly, sdim gwahaniaeth trwy ni'n byw heddi.
Dim angen i ni wneud dim byd ond aros, ond dyw hynny ddim yn wir. Na. Nawr, ni'n trio meddwl am darlun i'n helpu ni, fe'n eitha anodd a gweud y gwir, ond falle bydd hyn yn help. Fi eisiau chi ddychmygu, reit, plentyn, ac mae rhieni nhw wedi gweud, reit, mae mam neu dad yn mynd i'r siop, reit, ond pan mae mam neu dad yn dod nôl, ni'n mynd i fynd i'r traeth. Okay? Mae'n ddiwrnod braf, ni'n mynd i fynd i'r traeth. Ond mae eisiau ti fod yn barod. Okay? So be mae'r plentyn yn fod i wneud? Ydyn nhw jyst fod i orwedd ar y soffa yn gwneud dim byd nes bod mam neu dad yn dod nôl o'r siop? Wel na gydyn, na. Maen nhw fod i tynnu pyjamas nhw enghraifft, a cael brecwast neu beth bynnag sydd angen wneud. Mae eisiau nhw fynd a gwisgo dillad addas, mae eisiau nhw gael yr dillad nofio, mae eisiau nhw ffindio'r bwced a'r rhaw a phopeth fel yna. Nawr, dyn nhw ddim yn gwybod pryd fydd mam neu dad nôl. Ond maen nhw'n gwybod, mae'r addewid yn sicr, ni'n mynd. Ni'n mynd i'r traeth, a felly fi eisiau bod yn barod. 2 bwynt sydd o fi bore yma. Y pwynt cyntaf fi eisiau ni nodi yw hyn. Ni'n mynd i atgyfodi, felly cefnwch ar bechod. Yn yr ffordd cyntaf i fyw bywyd yr atgyfodiad, ni'n mynd i atgyfodi, felly cefnwch ar bechod. Drychwch eto ar adnodau 33 a 34. Mae pob, a fi'n gweud mewn ffordd ymarferol iawn yn dweud hyn, peidiwch â chymryd eich cam arwain. Mae cwmni drwg yn llygru cymeriad da. Deffrowch i'ch iawn bwyll a chefnwch ar bechod. Oherwydd mae rai na wyddant ddim am ddiw. I godi cywilydd arnoch rwyf yn dweud hyn. Nawr, mae dyn ni rhyw fath o adlais, rhyw fath o eco o rhywbeth mae Paul di sgwennu'n barod. Chi'n cofio nôl, falle rai ohonoch chi, pennod 6, adnod 9. Mae Paul yn dweud hyn, peidiwch a chymryd eich cam arwain. Hynny, peidiwch cael eich twyllo, peidiwch mynd ar goll fan hyn. Ni chaiff peteinwyr, na geilyn addolwyr, na godynebwyr, na rai sy'n ymlygru a'i rhyw ei hunan, na lladron, na rai trychwantus, na meddwon, na difenwyr, na chrybddeilwyr. Hynny yw, pechaduried, beth bynnag mae hynny'n edrych fel, ni chaiff rhain etifeddu teyrnas ddiw. A dyna oedd rai ohonoch wy. Ond rydych wedi'ch golchi a'ch sancteiddio a'ch cyfiawnhau trwy enw'r arglwydd Iesu Grist a trwy ysbryd ein Duw ni. A mae Paul fan hyn, mewn ffordd mae'n atgoffa nhw o rhywbeth mae wedi gweud yn barod yn dydi, peidiwch a chymryd eich cam arwain. Mae'n dweud, mae rai o fewn yr eglwys sydd wedi gwneud camgymeriad. Mae'n rai o fewn yr eglwys sydd wedi bod yn cadw cwmni drwg. Chi wedi bod yn gwrando ar y lleisiau anghywir, a mae hynny wedi llygru cymeriad da. Chi wedi bod yn gwrando ac yn llyncu celwydd, a mae hwnna wedi bod yn dangos ei hun yn y ffordd chi'n byw. Nawr, dyw hynny ddim yn golygu bod ni dim ond fod i dreulio amser gyda Christnogion sy'n credu'r un peth â ni. Na. Na, wrth gwrs, ni'n gallu ymwneud â phob math o bobl. Ni fod i, byddwn ni'n meddwl am hyn heno, gobeithio. Ni fod i ymwneud gyda'r byd o'n cwmpas ni, ond be mae Paul yn dweud, mae rhaid chi watcho'r dylanwad arnoch chi. Oedd yr eglwys yng Nghorinth wedi dechrau meddwl fel y byd. Ond nhw'n derbyn syniadau'r gymdeithas am byty pethau fel bywyd, marwolaeth, atgyfodiad ac yn y blaen, a felly o'n nhw'n byw fel y byd. Ond y reality yw ni'n byw yng ngoleuni'r hyn ni'n credu. Falle bod chi ddim yn ymwybodol o hynny, ond na'r reality, na'r gwir. Mae'ch bywyd chi, y ffordd chi'n byw, y pethau chi'n gwneud, y ffordd chi'n treulio'ch amser, yn gwario'ch arian, y ffordd chi'n siarad,
Mae'r pethau yn dangos rhywbeth am beth I chi wir yn credu. Cwestiwn diddorol, be mae'ch bywyd chi'n dangos am beth chi'n credu? Achos be mae Paul yn dweud fan hyn yw os I ni yn bobl yr atgyfodiad, os I ni yn credu a wedi rhoi'n gobaith ni yn atgyfodiad Crist ac yn yr hyn oedd wedi marw i'w gyflawn ni, os I ni yn meddwl bod yn ei bywyd newydd ynddo fe, mae'n rhaid I ni fyw hynny. Mae'n rhaid I ni gefnu ar bechod. A felly mae Paul yn herio nhw, nag yw e? Adnod 34, deffrowch. Deffrowch. Mae'r gair yna, deffrowch, mae'n gallu golygu deffro o gwsg. Maen nhw wedi bod falle'n gysglyd. Mae hefyd yn gallu golygu sobrwch. Sobrwch, chi wedi colli arnoch eich hun. Ni'n mynd I atgyfodi, meddwl Paul. A felly, y peth cyntaf sy'n rhaid I ni wneud yw cefnu ar bechod. Os yw Crist wedi marw I brynu rhyddid I ni, os yw wedi atgyfodi I roi bywyd newydd I ni, mae'n rhaid I ni stopio pechu. A mae Paul yn rhoi reswm pellach yn dydy. Dwi ddim just oherwydd yr hyn I wedi profi, mae hynny'n wir, ond mae'n bwysig hefyd o ran ein tystiolaeth ni. Mae Paul yn dweud, mae rai na wyddant ddim am ddiw. Mae'r gallwn ni ddarllen y geir yna mewn dwy ffordd. Yn gyntaf gyn mae Paul fel petai'n dweud, mae eisiau chi ddangos bod chi yn nabod Dyw. Peidiwch ymddwyn fel pobl sydd yn ddi-ddiw. Mae eisiau chi ddangos yn eich bywyd bod chi yn bobl yr arglwydd. Ond mae hefyd yn awgrymu I ni fod I fyw yn y ffordd yma fel tystiolaeth i'r byd o'n cwmpas ni. Mae yna bobl mas yna sydd ddim yn adnabod Dyw. Mae yna bobl mas yna sydd ddim yn adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna bobl mas yna sydd ar goll yn eu pechod nhw, a felly ein cyfrifoldeb ni yw I ddangos iddyn nhw bod ni'n wahanol. Dychmygwch. Dychmygwch bod chi yn stuck ar ynys rhywle. Right? Chi wedi crasio mewn awyren neu mae'ch cwch chi wedi suddo neu beth bynnag, mae yna griw ohonoch chi ar yr ynys yma. Ac wrth gwrs, un o'r pethau sy'n gallu bod yn anodd ar ynys yw chi angen dŵr. Okay? Chi methu efo dŵr y môr I chi, a felly mae angen dŵr, ond sdim dŵr dych chi, a mae pawb yn sychedig. Mae'r tywydd yn boeth, a amser yn mynd mlaen, a pobl yn dechrau mynd yn flin gyda'i gilydd. Ond yna chi'n sylwi ar rhywun yn rhywbeth o just sleifio I ffwrdd yn dawel fach. A chi'n meddwl, mae'n odd. O ddŵr. A be mae byd syrthiedig, llygredig, byd sydd yn gwynebu'r gelyn mawr olaf yma, marwolaeth, be mae'r byd angen yw eglwys sydd yn wahanol. Pobl sydd yn halen ac yn oleuni yn y byd. Chon ni ddim eisiau bod fel pawb arall. Ni ddim eisiau lleihau y gwahaniaethau rhwng ni a'r byd o'n cwmpas. Ni eisiau amlygu nhw. Na, ni'n bobl newydd. Ni eisiau dangos trwy'n cefnu ni ar bechod ein bod ni yn wahanol. Ydych chi'n Gristion bore yma? Ydych chi'n dweud bod eich ffydd chi mewn Crist atgyfodedig? Ydych chi yn credu bod chi yn mynd I atgyfodi un dydd? Wel, os felly, cefnwch ar bechod. Falle bod yna bechod amlwg yn eich bywyd chi, a chi ddim wedi bod yn cuddio fe. Pan chi gyda eich ffrindiau neu gyda'ch cydweithwyr, chi'n siarad fel nhw, chi'n gwneud yr un pethau â nhw, chi ddim yn trio bod yn wahanol, ond mae eisiau chi newid. Mae eisiau ni sefyll yn gadarn dros yr arglwydd, mae eisiau ni gefnu.
a'r bechod. Falle bod yna bechod cuddiedig yn eich bywyd chi. Ar y foment, chi'n llwyddo i guddio hynny oddi wrth pawb arall, ond dal, mae eisiau chi gefnu ar hynny. Mae hynny'n rhywbeth sy'n perthyn i'r hen fywyd, yr hen chi, ond chi i fyw yng ngoleuni'r atgyfodiad. Os nag ych chi'n Gristion bore yma, os ych chi'n dal i fod ar hyn o bryd yn byw eich bywyd eich mwyn chi eich hun, wel, dyma'r unig gobaith sydd gennych chi. Mae yna fywyd newydd i'w gael trwy gefnu ar bechod a roi'n ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna fyddeiant i'w gael i chi. Mae yna fywyd newydd ar gael i chi. Na'r pwynt cyntaf, yr ail beth y fi eisiau tynnu allan i ni'r bore yma yw hyn. Ni'n mynd i atgyfodi, felly gweithiwch yn hyderus. Ni'n mynd i atgyfodi, felly gweithiwch yn hyderus. Trowch at adnodau 55 ymlaen. O angau, ble mae dy fuddugoliaeth? O angau, ble mae dy golyn, dy sting? Colyn angau yw pechod, a grym pechod yw'r gyfraith. Ond i Dduw bod diolch yr hwn sy'n rhoi'r fuddugoliaeth i ni trwy ein harglwydd Iesu Grist. Felly fy nghyfeillion annwyl, byddwch yn gadarn a di-ysgog, yn helaeth bob amser yng ngwaith yr arglwydd, gan eich bod yn gwybod nad yw eich llafur yn yr arglwydd yn ofer. Chi'n weld, dyw byw yng ngoleuni'r atgyfodiad ddim just yn golygu cefnu ar bechod. Dyw ddim just yn beth negyddol, bod ni'n stopio rai pethau. Ni angen rhywbeth i gymryd i lle nhw, yn dydyn ni. Ac mewn un ystyr, yr ateb amlwg yw, beth sy'n cymryd lle pechod? Wel, gweithredoedd da. Bod yn ifydd i Dduw. A mae hynny wrth gwrs yn wir. Mae Paul yn awgrymu hynny fan hyn yn dydy wrth iddo fe sôn am y gyfraith. Mae Paul fel petai'n dweud, hynny yw trwy buddugoliaeth Crist, mae marwolaeth wedi colli ei rym. Ond ni dal yn marw, ond mae'r sting wedi mynd. Achos ni ddim angen ofn marwolaeth, a ni wedi cael ein achub rhag pechod. A mae'r cyfraith Duw oedd arfer condemnio ni a dangos ein pechod, mae Crist wedi cyflawni'r gyfraith. A felly ni nawr yn rhydd i gadw y gyfraith a bod yn ifydd i Dduw. Felly, be ni fod i wneud fel Cristnogion ni fod fyw bywydau da? I ni fod byw bywydau sy'n plesio Duw. Ond mae'n ddiddorol, nid dyna lle mae Paul yn mynd fan hyn. Mae Paul yn dweud rhywbeth bach yn wahanol, neu bach yn fwy. Mae'n dweud, am ein bod ni'n mynd i atgyfodi, mae hynny yn newid ein agwedd ni at fywyd yn gyfan gwbl. Mae'r ffaith nawr bod ni ddim yn gorfod ofni marwolaeth ar bedd. Mae'r ffaith bod ni yn rannu y muddugoliaeth Iesu Grist. Mae'r ffaith bod ni yn edrych ymlaen i fywyd tragwyddol a'r nefoedd a deiar newydd a corff newydd. Mae hynny yn mynd i newid y ffordd ni'n byw. A mae'n annog nhw felly yn dydy yn adnod 58. Byddwch yn gadarn a di-ysgog. Na'r peth cyntaf, byddwch yn gadarn a di-ysgog. Chi'n hyderus yn yr hyn sy'n mynd i ddigwydd. Sdim eisiau chi boeni, sdim eisiau chi bod fel y byd lan a lawr, sdim eisiau chi bod yn y gwely yn y nos yn methu cysgu, achos, beth sy'n mynd i ddigwydd? Na, byddwch yn gadarn a di-ysgog. Byddwch yn helaeth bob amser yng ngwaith yr arglwydd. Mae Paul yn dweud, ni'n gallu byw bywydau eithafol o gariad.
Ni'n gallu gwneud y gwaith mae Duw di roi i ni. Ni'n gallu roi ein hunan i wasanaethu eraill a dweud wrthyn nhw am Iesu Grist. A ni'n gallu gwneud hynny yn hyderus nad yw eich llafur yn yr arglwydd yn ofer. Wel, y pwynt yw hyn. Oherwydd yr atgyfodiad, oherwydd fod marwolaeth wedi cael ei goncro, does dim angen i ni boeni nawr am beth sy'n mynd i ddigwydd i ni, i'n corff ni. A ni'n gwybod beth yw diwedd y stori. Mae'r fuddugoliaeth terfynol yn perthyn i'r arglwydd ac i ni. A felly ni'n gwybod mae'r gwaith ni'n gwneud yn mynd i lwyddo. A felly mae Paul yn gweud, gwnewch y gwaith. Ymrowch i waith yr arglwydd, ymrowch i waith yr eglwys. Gwnewch yr pethau mae Duw di roi i chi wneud fel rieni a phlant a gwir a gragedd, fel gweithwyr a rai sy'n cyflogi a'r holl gyfrifoldebau hynny. Ond mae Paul yn dweud, come on, dyma'r gwaith tragwyddol. Gwaith y deyrnas. Y gwaith yma ni'n gallu gwneud yn hyderus. Y darlun oedd yn dod i'r meddwl, o'n i'n sôn ar y dechrau am blentyn bach yn mynd i'r traeth, a chi wedi bod ar lan y môr, ac yn rhoi'r tasg yna i chi'ch hun o drial wneud llwybr i'r dŵr, i'r môr, i ddod lan at rhyw gastell chi'n adeiladu. Chi wedi trial wneud yna? Os ddim, chi'n methu allan, come on. Chi'n gweithio, a mae rhywbeth satisfying amdano fe, chi'n palu'r trench yma, mae'r dŵr yn dechrau dod. Wrth gwrs mae hefyd yn waith caled, chymod, yng nghrys y dydd, ond y peth hyfryd amdano fe yw chi'n gwybod chi'n mynd i lwyddo. Bod eich ymdrechion chi mewn un ystod yn ddigon bach a dinod, chi'n gwybod mae'r llanw yn mynd i ddod i fewn. Mae'r dŵr mynd i lenwi yr ffos yma, neu beth bynnag chi wedi wneud, achos grym y môr, nid achos eich ymdrechion chi. A dyna mae Paul yn dweud fan hyn, yn dyfe byddwch yn gadarn a diysgog, yn helaeth bob amser yn gwaith yr arglwydd, gan eich bod yn gwybod nad yw eich llafur yn yr arglwydd yn ofer. Chwan, ni'n byw mewn amseroedd digon anodd yn ysbrydol yn dyn ni. Dim lot o ymateb gan y byd o'n cwmpas ni, a falle bod ni fel Cristnogion yn digaloni ar y degau. Beth yw'r pwynt? Ydyn ni jyst yn gwastraffu'n amser a'n egni ni fan hyn? A mae Paul yn dweud na. Pethau bychan, i ni'n gwybod bod ein gwaith ni yn mynd i lwyddo yn y pen draw. Os dim byd gallu rwystro hynny achos mae Crist yn barod wedi trechu marwolaeth a'r diafol a'r cnawd a'r byd. A felly daliwch ati na'r anogaeth yn dyfa. Beth fwy gallwch chi wneud? Beth fwy gallwn ni wneud dros yr arglwydd? A dyma'r gwaith sydd yn mynd i sefyll am dragwyddoldeb. Ac wrth gwrs fan hyn ni'n gweld athrylydd Paul. Achos nôl ar ddechrau'r bennod, mae wedi bod ychydig bach yn amheus ei hun yn do. Wedi bod yn siarad gyda'r Corinthiaid, yn atgoffa nhw o'r Efengil. Ydych yn dal i lynu wrth yr hyn a bregethais? Mae'n fel petai'n gofyn, ydw i wedi gwastraffu'n amser i gyda chi? Oedd fy ngwaith i yn ofer? Na, ddim o gwbl. Ddim o gwbl. Dwi'n gwaith ni yn yr arglwydd ddim yn ofer. Ar wrth i ni ddod i'r diwedd, mae'r adran yma, ni wedi gweld lot o beth yma. Mae'n adran eitha heriol mewn ffordd, yn dydy? Mae'n herio ni i gwestiynu'r ffordd i ni'n byw.
yn herio ni, bore yma, i gefnu ar bechod a ymroi i waith Duw. Mae'n bwysig felly bod ni jyst yn nodi pam fod Paul yn sgwennu hyn. Mae Paul yn herio, a dy ddim yn araf i godi cywilydd os oes angen, ond yna, wnaethoch chi sylwi mae'n dweud, adnod 58, felly fy nghyfeillion annwyl. Fy nghyfeillion annwyl. Hynny oedd yr eglwys yng Nghorinth di bod yn eitha cas ar Paul mewn lot o ffyrdd, yn eitha diastyriol ohono fe, ac wedi troi ffwrdd o lawer o'r pethau oedd wedi bod yn dysgu iddyn nhw. Ond hyd yn oed fan hyn nawr, mae'n dweud wrthyn nhw, fi'n caru chi. Fi'n dweud y pethau yma achos fi eisiau'r gorau ar eich cyfer chi. A'r peth gorau ar eich cyfer chi yw bywyd yr atgyfodiad. Ond yr peth gorau i ni hefyd bore yma. Ond Duw a sych bob deigryn oddi wrth ei llygaid hwy. Yn ei sefyll i ganu.
nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda phob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.